Jess. Hey. What are you doing here? Does the offer still stand for me to decorate your house? Yeah, of course. Great. Thank you. So, I guess I'll see you on Monday. Bright and early. Thanks. Great. Hey, can I ask you what made you change your mind? Maybe. I'll see you on Monday. Thanks. Yes. It's time to let go. I can't. I'm sorry. I can't. But I'm never coming back. Never. What about what we had together? Mm-hmm. Do you expect me to throw that away? ביס קטן, תמיד היית כזה בררן בקשר לטעמים. Can I ask you, why did you think I was gay? I found you attractive. Thanks. אבי, אני צריך כסף. זה לא סכום רציני ואני מחזיר לך אותו תוך כלום זמן, נשבע לך. כמה? 30. ואני חייב את הכסף הזה היום. זה לא בסדר שאני אתן לך כסף. אני אקבל את הכסף מהביטוח תוך כמה שבועות. אני מצטערת, זה עקרוני. לפני שנה כשהתחלת לצאת איתי לא היו לך כאלו עקרונות. What do you want to talk about? Oh, Jess, I just need an ear. I'm here. Sorry about this morning. I know. Don't worry about that. I was just tired. Yeah, me too. I could have killed that woman. Me too. On your way out? Oh, yeah. Mama needs her okra. Oh, she can't have her red beans and rice without her okra. Yeah. You know, it sounds like something that my father used to say. Yeah? Yeah. He'd say, Jess, why don't you run to the store and get your old man a bottle of Jack? You know, he can't functions without it. Yeah, and he drank that Jack to his dying day. Yeah? והם משנים את הכיוון של המצלמה וזה, והיא עוד פעם מההתחלה מזדיינת ומוצצת ומזדיינת עם הסאונדמן, ונגמר, באה ללכת ואינו. והצלם התפשט, מזיזים את כל המצלמה והם לא מצלמים לו כלום, סתם, והם אומרים להם שהם מצלמים, והיא מאמינה להם. ואנשים, צחי, אנשים מגיעים למצב שאין להם ברירה. אתה מבין את זה? ואנשים שמגיעים למצב הזה, צחי, יעשו הכל